מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף כ"ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט געברענגט שיטת רבי אבהו. רבי אבהו האט מחדש געווען אז אפילו ווען די תורה זאגט אויף א זאך דו טארסט נישט קיין הנאה האבן, און טאמער דו האסט יא האבן הנאה ביסטו עובר לאו און גייסט באקומען מלקות, דאס איז נאר ווילאנג דיין הנאה איז די נארמאלע וועג, דרך הנאתו. אבער טאמער דו טוסט א זאך שלא כדרך הנאתו, ווי למשל לגבי חלב פון א שור נסקל, וואס די נארמאלע וועג וואלט געווען זיך פארברענען דערמיט, אדער ער גייט עס איינשמירן אין עורות, איז יעצט טאמער דער מענטש איז געגאנגען גענוצט דעם חלב פאר מכה, עס גענוצט אלס רפואה, דעמאלס די הלכה איז, זאגט רבי אבהו באקומסט נישט קיין מלקות, היות דו האסט דיך גענוצט מיט דעם, דו האסט דיך נהנה געווען מיט דעם שלא כדרך הנאתו, אויב אזוי באקומסט נישט קיין מלקות. איז לאמיר אנהייבן מיט די לעצטע צען שורות דף כ"ד עמוד ב'. אמר אביי, זאגט אביי, הכל מודים בכלאי הכרם שלוקין עליהן אפילו שלא כדרך הנאתן. זאגט אביי, ס'איז דא איין פלאץ וואס טאמער דו ביסט זיך נהנה דערמיט, און אפילו דו מאכסט עס שלא כדרך הנאתו, נאכאלץ באקומסטו מלקות. ווי איז דאס? דאס איז ביי כלאי הכרם. ביי א כרם, ביי א וויין פלאץ, ביי א וויינגארטן, טאמער דו מאכסט דארטן כלאים, דו מישט אויס צוויי פארשידענע זאכן, איז אויב דו ביסט זיך נהנה דערמיט באקומסטו נאך אלץ מלקות אפילו ווען דו מאכסט עס שלא כדרך הנאתן. מאי טעמא? וואס איז די סיבה? משום דלא כתיב בהו אכילה. זאגט אביי, היות אין די תורה שטייט נישט אז ס'איז איסור אכילה, ס'שטייט נישט אז מ'טאר נישט הנאה האבן, נאר ווען די תורה זאגט שרייבט די תורה לא תזרע כרמך כלאים פן תקדש המלאה, ווי רש"י איז מסביר, פן איז א לאו, תקדש מיינט תוקד אש, ממילא לערן איך ארויס פון דעם אז יעדע זאך, יעדע כלאים וואס דו מאכסט אין דיין כרם, זאלסטו וויסן מוזטו פארברענען, און ממילא דו טארסט בכלל נישט קיין הנאה האבן. אויב אזוי זאגט אביי, לערן איך פון דא, וויבאלד די תורה זאגט נישט קלאר האב נישט קיין הנאה, נאר די תורה נוצט דעם לשון פן תקדש, לערן איך ארויס פון דא אז דו טארסט בכלל נישט קיין הנאה האבן, אלעס מוז ווערן פארברענט, און נישט קיין חילוק וועלכע וועג דו האסט הנאה, צו דו מאכסט עס יא דרך הנאתו, מאכסט עס שלא כדרך הנאתו, אייביג גייסטו באקומען מלקות. סאו דאס איז געווען די חידוש וואס אביי האט דא געזאגט. איז פרעגט די גמרא אזוי, מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, איסי בן יהודה אומר, איסי בן יהודה געזאגט, מנין לבשר בחלב שהוא אסור, פון ווי ווייס איך אז ס'איז דא א איסור אכילה אויף בשר בחלב? די תורה זאגט אונז לא תבשל גדי בחלב אמו, דאס הייסט לכאורה די איסור איז לבשל, איך קען נישט גיין קאכן מילכיג מיט פליישיג צוזאמען, פון ווי ווייס איך אבער אז ס'איז דא א איסור צו עסן בשר בחלב צוזאמען? זאגט ער אזוי, נאמר כאן כי עם קדוש אתה, ס'שטייט דא לגבי בשר בחלב, כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. שפעטער שטייט נאך א פסוק ביי טריפה, ונאמר להלן, ואנשי קודש תהיון לי, אז וואס ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, און ממילא מאכט די גמרא א היקש און זאגט אזוי, מה להלן אסור, אזוי ווי דארטן לגבי טריפה איז דאך דא א איסור צו עסן, אויב אזוי אף כאן אסור, אויב אזוי נעם איך די אנשי קודש און איך לייג צוזאמען מיט עם קדוש און איך זאג אזוי ווי לגבי טריפה איז דא א איסור אכילה דו טארסט נישט עסן, די זעלבע זאך גייט אויף בשר בחלב, זאלסטו וויסן כי עם קדוש און ס'איז דא א איסור צו עסן בשר בחלב. פירט ער אויס אבער ואין לי אלא באכילה, דאס איז זייער גוט אז ס'איז דא א איסור אכילה, היות כ'האב דעם היקש, זעה איך אויף וואס אז ס'דא א איסור אכילה. בהנאה מנין, פון ווי ווייס איך אויכעט אז ס'דא א איסור אז טאמער דו האסט יא געקאכט בשר בחלב אז איך טאר נישט קיין הנאה האבן דערפון? אויף דעם זאגט ער אמרת קל וחומר, אויף דעם האב איך א קל וחומר, ומה ערלה שלא נעבדה בה עבירה, מה דאך ערלה, ווען דו האסט איינגעפלאנצט דיין בוים אין ארץ ישראל, איז די הלכה איז, הלכות ערלה, די ערשטע דריי יאר טאר איך נישט עסן דערפון, איז מה דאך ערלה, וואס די ערשטע דריי יאר טארסט נישט עסן, טארסט נישט הנאה האבן דערפון, און ווען דו האסט עס איינגעפלאנצט האסטו דאך נישט געמאכט קיין עבירה, פארקערט, דו הייבסט אויף, סאו צו גיין איינפלאנצן ביימער איז דאך נישט קיין עבירה, און נאך אלץ זאג איך אז וואס אסירה בהנאה, בשר בחלב שנעבדה בו עבירה, בשר בחלב ווען דו ביסט געגאנגען יעצט קאכן בשר בחלב צוזאמען, אינו דין שיהא אסור בהנאה, איז דאס דען נישט קיין קל וחומר אז ס'זאל זיין אסור בהנאה? און ממילא זאגט איסי בן יהודה, דעם איסור פון אכילה, דאס ווייס איך פון טריפה, דעם איסור פון ווי ווייס איך אז איך טאר נישט האבן קיין הנאה דערפון, דאס האב איך א קל וחומר, מה דאך ערלה, וואס איז נישט דא קיין איסור, דו האסט גארנישט עובר געווען נאך אלץ זאג איך אז ס'איז אסור בהנאה, קל וחומר בשר בחלב, וואס דו האסט עובר געווען א איסור מיט דעם וואס דו ביסט געגאנגען קאכן צוזאמען, אויב אזוי אוודאי איז דא א איסור צו האבן הנאה דערפון. עס פרעגט די גמרא אזוי, דו ווילסט מיר זאגן יעצט א קל וחומר? אויב אזוי פרעג איך דיך מה לערלה שכן לא היתה לו שעת הכושר, לכאורה ביי ערלה איז דא עפעס א חומרא, ס'איז דא עפעס א זאך וואס איז ערגער ערלה ווי לגבי בשר בחלב, פארוואס? ווייל מה לערלה שכן לא היתה לו שעת הכושר, ערלה די מינוט וואס קומט ארויס פון די ערד, די מינוט עס הייבט אן צו וואקסן, די מינוט וואס עס ווערט געבוירן, זאג איך אז וואס? אז ס'איז דא א איסור אויף דעם, דאס הייסט ערלה האט א שפעציעלע חומרא די ערשטע דריי יאר, גלייך ווען ס'קומט ארויס איז דא א איסור, תאמר בבשר בחלב שהיתה לו שעת הכושר, מה שאין כן בשר בחלב, פארדעם וואס ס'איז געווען בשר מיט חלב צוזאמען דא, האב איך געמעגט עסן דעם בשר, כ'האב געמעגט עסן דעם חלב, און ממילא לכאורה קען זיין די סיבה פארוואס לגבי ערלה זאג איך אז ס'איז דא דארטן א איסור הנאה, ווייל ס'איז דא א שטיקל חומרא אין דעם, וואס איז די חומרא? אז ס'איז גלייך אסור, מה שאין כן בשר בחלב, פאר מ'האט זיי געמישט צוזאמען איז נישט געווען אייביג אסור, ס'איז געווען מותר. יעדע זאך פאר זיך האב איך דאך געמעגט עסן, אויב אזוי וויל איך זאגן דיין קל וחומר איז נישט קיין קל וחומר. אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, זאלסטו וויסן די קל וחומר איז יא א גוטע קל וחומר, און חמץ בפסח יוכיח, איך האב חמץ אויף פסח, דאס איז מיר א ראיה אז די קל וחומר איז יא א גוטע ראיה, פארוואס שהיה לו שעת הכושר, ווייל חמץ אויף פסח האט דאך אויך א שעת הכושר, ואסור בהנאה, פאר פסח קומט אריין, מעג איך דאך יא עסן דעם חמץ, און נאך אלץ זעה איך די מינוט וואס פסח קומט אריין, ווערט עס אסור בהנאה. זעה איך פון דעם די חומרא וואס איך האב געטראפן אין ערלה, דאס איז נישט די סיבה פארוואס איך זאל זאגן א זאך ווערט אסור בהנאה. הא ראי' דו זעסט די חמץ האט נישט די חומרא, חמץ זאג איך ס'איז יא געווען מותר פארדעם, און נאך אלץ איז עס אסור בהנאה. און ממילא וויל די גמרא ווייטער זאגן אויב אזוי האב איך א גוטע קל וחומר, און איך קען ווייטער זאגן, מה דאך ערלה וואס דו האסט נישט עובר געווען א עבירה איז אסור בהנאה, קל וחומר בשר בחלב וואס דו האסט יא עובר געווען א עבירה, דארטן זאג איך אז עס איז אסור בהנאה. איי ווילסטו מיר טענה'ן ערלה, ערלה האט א שפעציעלע חומרא? זאג איך דיר ניין, קוק אויף בשר קוק אויף חמץ, זעסטו חמץ האט נישט די שפעציעלע חומרא, און נאך אלץ איז עס אסור בהנאה. פרעגט די גמרא ווייטער, אויב אזוי איך וועל דיר פרעגן א אנדערע קשיא אבער, ומה לחמץ בפסח שכן ענוש כרת, קוק אן דעם חמץ, חמץ אין הכי נמי ס'האט נישט אין זיך די חומרא אז ס'איז אייביג געווען אסור, אבער ס'דא א אנדערע איסור אויף דעם, ס'דא א אנדערע חומרא דארטן, וואס איז דארטן די חומרא? שכן ענוש כרת, אז טאמער דו גייסט עובר זיין אויף חמץ, דו גייסט יא עסן חמץ, באקומסטו כרת. תאמר בבשר בחלב שאין העונש כרת. אויב אזוי וויל די גמרא ווייטער זאגן, אין הכי נמי, אז אז חמץ האט נישט די זעלבע חומרא ווי ערלה, אבער למעשה חמץ האט אויך א חומרא אין זיך, וואס די חומרא קען איך נישט טרעפן אין בשר בחלב. וואס איז דאס? אז לגבי חמץ אז דו ביסט עובר גייסטו באקומען כרת, און לגבי בשר בחלב באקומסט נישט קיין כרת. אויף דעם ענטפערט די גמרא כלאי הכרם יוכיחו, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון כלאי הכרם, שאין ענוש כרת, וואס דארטן די עונש וואס דו באקומסט אויף דעם וואס דו ביסט עובר איז נישט קיין כרת, און נאך אלץ ואסור בהנאה, און ס'איז יא אסור בהנאה. און ממילא זאגט די גמרא, דו האסט מיר געוואלט זאגן די סיבה פארוואס בשר בחלב איז אנדערש, סאו ס'איז אנדערש צו ערלה ווייל ס'איז ווייל ערלה איז געווען אייביג אסור, ס'איז אנדערש צו חמץ ווייל חמץ האט בכרת, אויף דעם זאג איך דיר ניין, קוק איך וועל דיר ברענגען כלאי הכרם וואס כלאי הכרם האט נישט די מעלה פון כרת, און נאך אלץ זעה איך אז ס'איז אסור בהנאה, און ממילא זאגט די גמרא אויב אזוי קען איך צוריק ברענגען מיין ערשטע קל וחומר. עס פירט די גמרא יעצט אויס, וואס האט עס מיט אונז? קום איך צוריק צו אביי, איז דו אביי האסט יעצט געזאגט אז ביי חמץ, נישט ביי חמץ, ביי כלאי הכרם האט אביי מחדש געווען א נייע זאך, האט אביי מחדש געווען ביי כלאי הכרם אז טאמער דו ביסט זיך נהנה פון דארטן שלא כדרך הנאתו, נאך אלץ באקומסטו מלקות. דאס הייסט אפילו אויף א נארמאלע פלאץ זאג איך אז וואס? אז טאמער דו ביסט זיך נהנה שלא כדרך הנאתו באקומסט נישט קיין מלקות, לגבי כלאי הכרם איז עס אנדערש, באקומסטו יא מלקות. אויב אזוי פרעגט די גמרא, ואם איתא, אויב ס'איז אמת דאס וואס אביי זאגט, אויב אזוי נפרוך קען איך דיך ווייטער אפפרעגן דעם קל וחומר, מה לכלאי הכרם, שכן לוקין עליהן אפילו שלא כדרך הנאתן, לכאורה, כלאי הכרם, וואס דאס איז בעצם וואס האלט צוזאמען דעם קל וחומר, דאס קען איך אויך אפפרעגן, ווייל קוק אן כלאי הכרם, ס'האט אין זיך א חומרא, וואס איז די חומרא וואס כלאי הכרם האט? אז טאמער די מענטש גייט עס הנאה האבן שלא כדרך הנאתו, נאך אלץ באקומסטו מלקות. און ממילא אפשר דארף איך אפפרעגן די גאנצע קל וחומר און זאגן, דו ווייסט פארוואס בשר בחלב איז נישט די זעלבע? ס'איז נישט די זעלבע ווי ערלה ווייל ערלה איז אייביג געווען אסור. ס'איז נישט געווען די זעלבע ווי חמץ ווייל חמץ איז בכרת. עס איז נישט די זעלבע ווי כלאי הכרם ווייל כלאי הכרם איז דארטן אפילו דו גייסט הנאה האבן שלא כדרך הנאתו באקומסטו נאך אלץ מלקות. און ממילא לכאורה פון דעם וואס איך זעה אז די גמרא פרעגט נישט די קשיא, זעסטו דאך אז די גמרא האט נישט געהאלטן פון אביי'ס פון אביי'ס וועג פון לערנען וואס אביי האט מחדש געווען אז דו באקומסט מלקות שלא כדרך הנאתו, און ממילא פרעגט די גמרא נישט די קשיא. אבער אויב וואלט די גמרא יא געהאלטן ווי שיטת אביי, אויב אזוי וואלט דאך די גאנצע קל וחומר צוריק אפגעפרעגט געווארן. נאר היות מען פרעגט דאך נישט אפ די קל וחומר, נאר מען בלייבט מיט דעם, איז דאך א ראיה שלא כנגד אביי. אויף דעם זאגט די גמרא ואביי, ווי אזוי ענטפערט אביי? ער זאגט אזוי, תאמר במאי, לאמיר דא אויסשפילן די גאנצע מעשה, לאמיר אויסשמועסן, אויספירן די קשיא וואס דו האסט אויף מיך, ווילסטו מיר זאגן אז וואס? תאמר בבשר בחלב שאין לוקין עליו אלא דרך הנאתו? זאגט ער אזוי, לאמיר אויספירן, דאס הייסט דו ווילסט פרעגן, כלאי כרם אויך נישט קיין גוטע ראיה, פארוואס ווייל כלאי כרם האט אויך א חומרא אין זיך, וואס איז די חומרא וואס כלאי כרם האט אין זיך? אז וואס? אז מען קען באקומען מלקות דארטן אפילו שלא כדרך הנאתו. תאמר, פיר אויס, בשר בחלב וואס דארטן? וואס דארטן? דארטן איז אויכעט, זאגט אביי, דארטן איז פונקט די זעלבע הלכה, אויב ביסטו געגאנגען הנאה האבן פון בשר בחלב שלא כדרך הנאתו, באקומסטו פונקט אזוי מלקות ווי לגבי כלאי הכרם. פארוואס? ווייל אטו בשר בחלב אכילה כתיב ביה. ווייל ביי בשר בחלב שטייט דען עפעס אכילה? ס'שטייט דאך נישט קיין איסור אכילה. ס'שטייט נישט קלאר. נאר די איסור אכילה לערן איך דאך ארויס פון טריפה. און ממילא זאגט ער, היות זאגט אביי, היות סיי בשר בחלב און סיי כלאי כרם זענען ביידע, טאמער דו גייסט עובר זיין, גייסטו באקומען מלקות אפילו שלא כדרך הנאתו, און ממילא קען די גמרא נישט קומען פרעגן, אה כלאי כרם האט א שפעציעלע חומרא אין זיך, וואס בשר בחלב האט נישט, ווייל בשר בחלב האט אויך די חומרא, ווייל סיי ביי כלאי כרם און סיי ביי בשר בחלב, ביידע טאמער דו גייסט הנאה האבן שלא כדרך הנאתו, באקומסטו ווייטער מלקות, און ממילא טענה'ט אביי. די סיבה פארוואס די גמרא האט נישט געפרעגט די קשיא איז נישט ווייל די גמרא האט נישט געהאלטן דערפון, נאר ווייל די גמרא האט פארשטאנען אז די חומרא איז דא סיי ביי כלאי הכרם, און די חומרא איז דא סיי ביי בשר בחלב. און ממילא אויב אזוי פאסט נישט צו פרעגן איך האב געטראפן א עקסטער חומרא, יא, דו האסט טאקע געטראפן א עקסטער חומרא, אבער די חומרא טרעף איך פונקט אזוי ביי בשר בחלב. און ממילא זאגט אביי, דאס איז געווען די סיבה פארוואס די גמרא האט נישט געהאט געפרעגט די קשיא. איי ואידך, נו די אנדערע מאן דאמר וואס איז חולק אויף דעם, וואס זיי האבן דאך יא געזאגט, הא ראיה פון דעם וואס די גמרא פרעגט עס נישט, איז פשט די גמרא האט נישט געהאלטן דערפון. אויף דעם זאגט ער ואידך דקא מותיב לה סבר להכי קגמר מנבילה, מה נבילה דרך הנאתה, אף בשר בחלב דרך הנאתו, ווי רש"י זאגט שוין מען מיינט נישט דא דווקא נבילה, נאר מען מיינט, דער אידך האט געהאלטן די גאנצע איסור אכילה, ביי בשר בחלב קומט דאך פון ווי? פון טריפה. און מילא אזוי ווי טריפה זעסטו אז נאר דרך הנאתו דעמאלטס באקומסטו מלקות, אויב אזוי בשר בחלב איז אויך דא נאר דרך הנאתו במלקות. און ממילא היות די גמרא האט נישט געפרעגט די קשיא, האבן זיי געהאלטן איז דאך א ראיה די גמרא האט נישט געהאלטן פון שיטת אביי. און ממילא בעצם איז געווען א מחלוקת צווישן אביי מיט די אידך וואס וועט זיין די הלכה אין בשר בחלב. אביי האט געהאלטן אז בשר בחלב האט די זעלבע הלכה ווי כלאי הכרם, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס די גמרא פרעגט נישט די קשיא, וויבאלד סיי ביי בשר בחלב און סיי ביי כלאי הכרם איז די הלכה איז אז דו באקומסט נישט קיין מלקות, אז דו באקומסט מלקות טאמער עסט עס שלא כדרך הנאתו. מה שאין כן די אידך האט געהאלטן ניין, פון ווי ווייס איך בשר בחלב, די גאנצע מקור איז דאך נאר פון טריפה, אזוי ווי טריפה באקומסט נישט קיין מלקות, טאמער דו עסט עס שלא כדרך הנאתו, איז אוודאי בשר בחלב אויך נישט דא קיין מלקות, און היות כ'זעה דאך די גמרא בלייבט מיטן קל וחומר, די גמרא פרעגט נישט אפ די קשיא, זעסט דאך אז די גמרא האט נישט געהאלטן פון שיטת אביי. ואביי, וואס זאגט אביי? נו, לכאורה די מקור פון בשר בחלב איז דאך טאקע פון טריפה, זאגט אביי ניין, להכי לא כתב אכילה בגופו, לומר שלוקין עליו אפילו שלא כדרך הנאתו, זאגט אביי ניין, היות די תורה האט דאך נישט געשריבן בלגבי דארטן אז וואס די ווארט אכילה, נאר וואס איך דארף עס אויסלערנען פון א צווייטן פלאץ, פון דעם וואס די תורה שרייבט נישט ביי בשר בחלב קלאר דעם ווארט אכילה נאר ס'שרייבט לא תבשל גדי בחלב אמו, זאגט אביי, איז די תורה דיר מרמז אדער די תורה וויל דיר קלאר זאגן, זאלסטו וויסן, אז טאמער דו גייסט הנאה האבן דערפון, אפילו עס איז שלא כדרך אכילתו, אפילו דו מאכסט עס שלא כדרך און דו מאכסט עס עפעס אינטערעסאנטע וועג, נאך אלץ גייסטו באקומען מלקות. און ממילא, בשר בחלב, מיט כלאי הכרם האבן די זעלבע חומרא אין זיך, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס די גמרא פרעגט עס נישט אפ, ווייל. די מינוט וואס איך פרעג עס אפ, מוז איך פשט איז איך האב געטראפן א חומרא אין כלאי הכרם וואס איך טרעף נישט אין בשר בחלב, אבער לפי אביי האב איך די חומרא סיי ביי בשר בחלב און סיי ביי כלאי הכרם, היות איך האב די חומרא אויף ביידע פלעצער, אויב אזוי קען איך נישט אפפרעגן די קשיא, און ממילא זאגט אביי, ווען די תורה זאגט מיר נישט קלאר אויף א זאך אז דו טארסט עס נישט עסן, מיינט די תורה צו זאגן, זאלסטו וויסן, נישט קיין חילוק וועלכע וועג דו גייסט שפעטער הנאה האבן דערפון. צו דו מאכסט עס יא די נארמאלע דרך, אדער מאכסט עס נישט די נארמאלע דרך, דעמאלטס גייסטו אייביג באקומען מלקות. אין א פלאץ וואו די תורה שרייבט מיר יא אז איך טאר נישט הנאה האבן, אז איך טאר נישט עסן, דעמאלטס זאג איך טאקע דאס איז דווקא שדרך הנאתו, ווי למשל לגבי חלב פון א שור הנסקל, אבער טאמער די תורה שרייבט מיר נישט קלאר, זאלסטו וויסן איז דא מלקות אפילו ס'איז שלא כדרך הנאתו. איז די גמרא גייט יעצט צוריק אויפן קל וחומר, איז פרעגט די גמרא, ולפרוך מה לכלאי הכרם שכן לא היתה לו שעת הכושר, דאס הייסט, לאמיר צוריק גיין זיך דערמאנען, די גמרא האט געוואלט ברענגען א קל וחומר, די גמרא האט געזאגט א קל וחומר, פון ווי ווייס איך אז בשר בחלב איז אסור בהנאה, ברענג איך א קל וחומר פון ערלה, מה דאך ערלה זאג איך אז די הלכה איז אז וואס, שלא אבדה בעבירה, נאך אלץ זאג איך ס'איז אסור בהנאה, קל וחומר לבשר בחלב, ס'איז אסור בהנאה. די גמרא פרעגט לכאורה, אין ערלה איז דאך דא א חומרא, די חומרא פון דעם וואס איך זע עס איז קיינמאל נישט געווען מותר, זאגט די גמרא אה, תאמר בחמץ, חמץ זע איך אז ס'נישט אייביג געווען אסור, נאר ס'איז געווען א שעת הכושר, נאך אלץ זע איך דארטן אז ס'איז אסור בהנאה. די גמרא פרעגט איי חמץ האב איך אויך א חומרא, וואס איז די חומרא לגבי חמץ, פון דעם וואס דו באקומסט כרת, זאגט די גמרא, אה, ווייסט וואס, תאמר, איך וועל ברענגען א צווייטן פלאץ, כלאי הכרם, כלאי הכרם איז דאך נישט דארטן דא כרת, און נאך אלץ זאג איך ס'איז אסור בהנאה. איז אויף דעם פרעגט די גמרא, לכאורה לאמיר אויספירן די קשיא, אבער ולפרוך, וויאזוי קענסטו ברענגען כלאי הכרם אלס ראיה און צוזאמשטעלן צוריק די גאנצע קל וחומר, ולפרוך פרעג מה לכלאי הכרם שכן לא היתה לו שעת הכושר, כלאי הכרם האט אין זיך אויך א חומרא, זי האט די חומרא אז די מינוט וואס עס וואקסט ארויס, גלייך ווען דו מאכסט די כלאי הכרם, די מינוט וואס הייבט אויס צו וואקסן, אויב אזוי איז דא דארטן א איסור, און ממילא די חומרא, די זעלבע חומרא וואס דו האסט געטראפן אין ערלה, לכאורה האסטו אויך אין כלאי הכרם, אז די מינוט וואס ס'וואקסט ארויס, גלייך איז דא א איסור פון דעם, דאס הייסט ס'איז קיינמאל נישט געווען מותר. ממילא וויל די גמרא צוריק אפפרעגן די קל וחומר, און זאגן אזוי, ערלה האב איך א פראבלעם דערמיט דארטן, ס'איז קיינמאל נישט געווען מותר. לכאורה חמץ האב איך א חומרא אין דעם, ס'איז בכרת. און לכאורה כלאי הכרם האב איך אויך א חומרא אין דעם אז ס'איז קיינמאל נישט געווען מותר. אויב אזוי, תאמר, וויאזוי קענסטו עס צושטעלן צו בשר בחלב, וואס איז נישט בכרת, און ס'איז נישט אייביג געווען אסור? און ממילא פרעגט די גמרא לכאורה דעם גאנצן קל וחומר קען איך דאך אפפרעגן. זאגט די גמרא אמר רב אדא בר אהבה זאגט רב אדא בר אהבה זאת אומרת כלאי הכרם עיקרן נאסרין הואיל והיתה להן שעת הכושר קודם השרשה זאגט ער ניין אז ביי כלאי הכרם ס'איז נישט פשט אז נאר די אויבערשטע חלק וואס וואקסט ארויס דאס ווערט אסור ניין ס'איז אפילו די קערנדלעך די קערנדלעך וואס איך לייג אריין די מינוט וואס ס'כאפט זיך אן די מינוט ס'הייבט אן משריש צו זיין דעמאלטס ווערט אויף די קערנדלעך שוין א איסור יעצט די קערנדלעך, זיי האבן דאך יא געהאט א שעת הכושר, פאר איך האב זיי צוזאמגעמישט, פאר זיי האבן אנגעהויבן צו משריש זיין, ס'האט אנגעהויבן ארויסקומען צו קומען ווארצלן, זענען זיי דאך יא געווען מותר, און ממילא קומט אויס אז קומט אויס ווייטער אז איך האב נישט קיין עקסטערע חומרא, אויב אזוי קען איך צוריק גיין צו די קל וחומר און זאגן, מה דאך ערלה וואס איך זעה דארטן ס'איז געווען, ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין איסור, נאך אלץ זאג איך אז וואס איז אסור בהנאה, אויב אזוי אוודאי בשר בחלב. איי עסטו מיר טענה'ן ערלה איז אייביג געווען אסור? אויב אזוי ברענג איך דיר חמץ. איי חמץ עסטו מיר טענה'ן ס'איז געווען בכרת? וועל איך דיר ברענגען כלאי הכרם. איי כלאי הכרם איז דאך אויך אייביג געווען אסור? תירוץ איז ניין, כלאי הכרם נישט געווען אייביג אסור, ווייל כלאים גייט אויך די איסור אויפן קערנדלעך, און די קערנדלעך פאר זיי האבן משריש געווען זיי זענען יא געווען מותר. און ממילא האב איך ווייטער צוריק מיין קל וחומר פון די אלע דריי זאכן, קומט מיר צוזאם ווייטער ריקאנפירמען די קל וחומר, און איך קען ארויסלערנען בשר בחלב פון ערלה, און איך זאג מה דאך ערלה וואס איז מ'האט עס איינגעפלאנצט בהיתר נאך אלץ איז אסור בהנאה, נאך אלץ זעה איך אז וואס? קל וחומר צו בשר בחלב, וואס בשר בחלב זאג איך אז וואס? ס'איז יא געווען געמאכט געווארן באיסור, אויב אזוי אוודאי און אוודאי זאל זיין אסור בהנאה. פרעגט די גמרא, מתיב רב שמעיה, פרעגט רב שמעיה א קשיא, המביא עציץ נקוב בכרם, איינער וואס גייט מיט א עציץ נקוב, דאס הייסט ער האט א פלאוער פאט וואס אונטן איז דא א קליינע לאך, פשט איז די מינוט וואס ער גייט דארטן אדורך איז עס משריש פון די ערד, יעצט אם הוסיף מאתים, טאמער ס'איז געווען דארטן גענוג לאנג אז ער האט געקענט צולייגן איינס פון 200, און עס האט צוויי הונדערטסטל האט עס געקענט צולייגן, אסור איז יעצט אסור די גאנצע זאך. פארוואס? ווייל די מינוט וואס ס'האט צוגעלייגט, זאג איך אז וואס, די פלאנט פון אויבן, דאס וואס האט יעצט צוגעוואקסן, דאס איז דאך כלאים, אויב אזוי וויבאלד כ'האב דא כלאים אינעווייניג אויסגעמישט, אויב אזוי איז עס מעשר די גאנצע זאך. הוסיף איז פרעגט די גמרא אזוי, הוסיף אין, לא הוסיף לא, זע איך דאך פון דא, דווקא וואס אסר'ט, דאס איז דווקא די חלק וואס האט צוגעוואקסן, אבער די חלק פון אונטן, דאס אז די אז די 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 סידס, אז דאס האט זיך משריש געווען, און דאס האט זיך קאנעקטעד צו די ערד, דאס אליינס, פארוואס אסר'ט דאס נישט? דו ביסט דאך יעצט געקומען זאגן א נייע חידוש, אז די זרעים פון אונטן די מינוט וואס ס'איז משריש, אויב אזוי דעמאלסט איז שוין דא א איסור כלאים אויף דעם. דא לכאורה, פארוואס זאגסטו מיר דווקא ווען פון אויבן איז עס צוגעוואקסן, יעצט איז נישטא קיין ביטול, ווייל ביטול איז נאר איינס פון 200, אויב אזוי, עס מוז זיין 200 מאל מער, און ממילא דא פעלט עס, וויבאלד כ'קען נישט זאגן קיין ביטול וועגן דעם יעצט די גאנצע זאך ווערט יעצט כלאים, לכאורה, ס'וואלט געדארפט ווערן כלאים אפילו אנע צואוואקסן פון אויבן, ווייל פון אונטן האט עס משריש געווען, די מינוט וואס ס'איז אונטן משריש האבן דאך יעצט געזאגט, אויב אזוי כאפט עס אן כלאים און ס'איז אסור בהנאה. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמר רבא זאגט רבא, תרי קראי כתיב, אין די תורה שטייט צוויי פסוקים, וואס בעצם ס'איז אלעס איין לאנגע פסוק, אין די פסוק שטייט הזרע וכתיב המלאה, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק לא תזרע כרמך ולא תזרע כרמך כלאים, פן תקדש המלאה, הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם, זעה איך שטייט דארטן המלאה מיט הזרע, לכאורה המלאה מיינט די גאנצע קראפ, הזרע מיינט נאר די קערנל, און ממילא לכאורה איך פארשטיי נישט, פן תקדש איז עס די מלאה? איז אלעס? אדער נאר די זרע? הא כיצד, ממילא בין איך דיר מסביר אזוי, זרוע מעיקרא בהשרשה, אויב גייסטו איינפלאנצן א זאך וואס דו נעמסט לכתחילה, דו גייסט עס איינפלאנצן יעצט, זאג איך ווען הייבט זיך אן די איסור כלאים, פון ווען מעגסטו נישט האבן קיין הנאה דערפון, דאס איז שוין די מינוט וואס די זרע האט אנגעהויבן צו משריש זיין, די מינוט וואס הייבט זיך אן אויסצוקומען די ווארצלעך, די מינוט דעמאלס אפילו פון אויבן קומט נאך גארנישט ארויס, דעמאלס הייסט עס שוין אז א איסור דו האסט עובר געווען אויף כלאים און דו טארסט נישט קיין הנאה האבן. אבער זרוע ובא, אבער טאמער עס איז שוין א גרייטע זאך, ווי למשל איך האב דא די פלאוער פאט וואס בעצם פון אויבן איז שוין געוואקסן, נאר דו קומסט יעצט אריין אין א כרם און יעצט מאכסטו א נייע פראבלעם פון כלאים, הוסיף אין, לא הוסיף לא, אויף דעם זאגט די תורה דווקא ווען דו האסט צוגעלייגט, דווקא ווען ס'איז געוואקסן פון אויבן, דעמאלס זאג איך ווערט א פראבלעם פון כלאים, די משריש זיין אליינס דאס איז נישט גענוג, און ממילא ווען די ברייתא האט מיר געזאגט אז דווקא ווען ס'וואקסט צו, איז פשט איז ווייל דא רעדט זיך שוין א גרייטע זאך, ער קומט אריין מיט א גרייטע זאך, אויב אזוי איך האב א גרייטע פלאוער פאט וואס איז שוין געוואקסן עפעס און דו ברענגסט עס אריין א כרם, דא קוק איך נאר אויפן חלק וואס איז צוגעוואקסן. ווען זאג איך אזוי מ'האט פריער געזאגט אז די זרעים אליין די מינוט וואס ס'איז משריש דעמאלס ווערט שוין א איסור פון כלאים, דאס איז אז דו הייבסט אן א נייע זאך, אז איך ברענג צוויי קערנדלעך, גיי צו א כרם און איך פלאנץ זיי איין צוזאמען. יעצט זאג איך ווען הייבט זיך אן די איסור? די מינוט וואס דו האסט זיי איינגעפלאנצט צוזאמען, ווייל דו מאכסט א נייע זאך, אבער דו קומסט מיט א גרייטע זאך, דעמאלס קוק איך נאר אויפן זאך פון אויבן, און ס'מוז זיין דווקא אז ס'האט צוגעלייגט, דעמאלס ווערט דא א איסור פון כלאים. אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן, עס זאגט די גמרא יעצט זאגט רבי יעקב בשם רבי יוחנן, בכל מתרפאין חוץ מעצי אשירה, מיט יעדע זאך מעג א מענטש זיך אויסהיילן חוץ פון עצי אשירה. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואס מיינסטו דא צו זאגן? דאס הייסט יעדע זאך מעג איך נוצן, איך דארף עס האבן לרפואה, קען איך עס נוצן, חוץ פון עצי אשירה. היכי דמי, ווי אזוי רעדט זיך דא? זאגט ער אזוי, אי נימא דאיכא סכנה, אויב ווילסטו מיר זאגן, מ'רעדט דא אין א פאל פשוט פיקוח נפש, פרעגט די גמרא אויב אזוי אפילו עצי אשירה נמי, לכאורה מעג איך דאך מאכן אפילו מיט עצי אשירה קען איך אויכעט נוצן. ואי דליכא סכנה, אויב ס'איז נישט דא קיין סכנה, אויב אזוי אפילו כל איסורין שבתורה נמי לא, יעדע זאך וואס איז דא א איסור אויף דעם טאר איך נישט, מילא וואס מיר עצי אשירה וואס דאס זעט אויס ווי עבודה זרה, לכאורה וואס איז די חילוק צווישן דאס מיט דאס? טאמער איז דא א איסור אויף דעם און ס'נישט דא קיין סכנה אויב אזוי איז עס אסור, טאמער ס'איז יא דא א סכנה אויב אזוי איז עס מותר. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לעולם דאיכא סכנה, אין אמת'ן אריין דא רעדט מען אוודאי ס'איז יא דא סכנת נפשות, ואפילו הכי, דא קום איך דיר מחדש זיין, אפילו אין א פאל וואס ס'איז דא סכנת נפשות, וואס נארמאל זאג איך דיך אייביג אז יעדע זאך איז דוחה פאר סכנת נפשות, עצי אשירה זאלסטו וויסן לא, דא טאר איך נישט, פארוואס? ווייל דאס איז אזוי ווי עבודה זרה, דתניא אונז האבן געלערנט, רבי אליעזר אומר. אם נאמר בכל נפשך, למה נאמר בכל מאודך? אין די פסוק שטייט דאך ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודך. פארוואס דארף די תורה מיר זאגן בכל נפשך, מיט דיין גאנצן זעהל, מיט גאנצן לייב, בכל מאודך, מיט דיין געלט? ואם נאמר, פרעגט אזוי, אם נאמר בכל נפשך, למה נאמר בכל מאודך? אז איך פארשטיי מיטן גאנצן גוף, די גאנצע, די גאנצע מענטש אליינס דארף זיך איבערגעבן פאר די ליבשאפט פארן באשעפער, אוודאי מיט זיין גאנצע געלט. ואם נאמר בכל מאודך למה נאמר בכל נפשך? אלא לומר לך, נאר דיר צו זאגן, אם יש אדם שגופו חביב עליו ממנו, ס'דא א מענטש וואס זיין גוף איז אים מער וויכטיגער, דאס וואלט געווען די נארמאליקייט, דעמאלס זאג איך דיר אז וואס, אם יש לך אדם שגופו חביב עליו ממונו, לכך נאמר בכל נפשך, ס'דא איינער וואס אים איז וויכטיגער זיין גוף, און ממילא זאגט די תורה זאלסטו וויסן בכל נפשך. אבער ס'דא ליידער אנדערע ויש אדם שממונו חביב עליו מגופו, און ממילא זאגט די תורה לכך נאמר בכל מאודך, זאגט די תורה זאלסטו וויסן, אפילו טאמער דו האלטסט דיין געלט איז דיר וויכטיגער, און פאר דיין פאר דיין גוף אליינס, דאס קענסטו אוועק געבן, אבער דיין געלט קענסטו נישט אוועק געבן, זאלסטו וויסן בכל מאודך, בכל מאודך דארפסטו ליב האבן דעם באשעפער, און ממילא וויבאלד דאס איז דאך איינע פון די ג' עבירות, גיין עבודה זרה נוצן, אויף דעם זאגט די תורה, אויף דעם זאגט ער. אז טאמער דו מיינסט אז דו מעגסט גיין דינען עבודה זרה, אדער דו מעגסט זיך נוצן מיט עבודה זרה זיך צו ראטעווען דיין לעבן, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאלסטו וויסן אמר רבי יעקב אמר רבי יוחנן בכל מתרפאין חוץ מעצי אשרה, היות די עצי אשרה איז דאך א חלק פון עבודה זרה, אויף דעם זאג איך דיר אויף דעם איז א איסור געזאגט געווארן, און דאס איז פון די איינע דריי זאכן וואס מען דארף זיך לאזן הרג'נען דערפון, און ממילא הגם נארמאל לגבי סכנת נפשות מעגסטו טאקע עובר זיין בכל איסורים שבתורה, אבער דינען עבודה זרה, דאס, אזא זאך דאס טאר איך נישט טון, ממילא דאס איז מחדש, בכל מתרפאין, חוץ מעצי אשרה.